Ín kélai zana foré, gorí zana foré, hálot buzí sai. Mil Ruáingga zati tiyar hoómodde. Zibá Myanmar nengor bútore búror babote zibá soler ehón mac dui mac asé yíanti bút óibolla. Héle Thailand loi yáte beci kéngkua óiye. Gelde foóruwa lóti solodde. Thailandor gormente Myanmar nengor sai boica ókkol loi asé boitók goijjíl. Mui tuáñrare hoói tákam modde. Boitók híbar mazé Thailandor mazé beca beci Myanmar nengor tá manúic ókkol, tarár petuludú ókkol, zati ókkol asé de hísafe 10-15 lak asé. Hítara bút dibo né no dibo de yíanor mazé Myanmar nengor petuludú ítara Thailandor gormentor áte, ASEANor thaithuang goijjé. Thaithuang goijjé de yíanor mazé asé. Ítara uggúa súni goijjé de ki, añára bút no diyum. Tóile edún manúic bút no dile keén óibo? Tóile Kabbá Kula to matti zasé mani ibá bút zasé óibo fán no lager. Thailandottú hoódde ki bút ibá no óibo fán lager. Híndilla hodún uwai fecá gorér. Te Kabbá Kula to matti zasé mani hotá yián hoóde bana Min Aung Hlaing ore fecá dedde yián nái. Hoito saile mani bút ibá no óibo, bút indilla no óibo, Myanmar nengor petuludúre saá foribó. Héen hoó bana, mogor hákikote saile Kabbá Kula to ma Min Aung Hlaing or bútore. Sek cai gorí saile. Toi ene híte yó bol dóro dóro. Mogor Myanmar nengor petuludúr hotá mana foribó hotá yián hoóde. Lekin zibá kéngkua soler, mui buzí modde ki kéngkua ibá solat tákok. Mui tuáñrare hoitó saám de, kéngkua ibá solat tákok. Kéngkua ibá no solile añárar hók no aibó. Tóile inore buzí, tóile Kabbá Kula to matti ammá to hoódde ki, Rasia loi fúfong gorí adde zasé Min Aung Hlaing e nuclear serum banaibolla zasé zinis yián. Hodo program gorér. Héen zeto hoiyé. Te duniyatte hoódde ki yíanor hono eddur lákkai gorá no zaibo, yíanor mana no zaibo. Nuclear serum banok, ze banaiyo banok. Yíano zasé mabla hótara hotá. Sóiyi nire hoóde hotá yíano, mabla heddur híkka ói no fare, héndilla hoito saádde riya. Te buzito saile nuclear serum mane nuclear keéngori banaibo, ín zata hotá no. Ende hoódde ri naki yar agottí to nuclear serum banai asé. Tandu mazé, Engor mazé, Pattingor mazé. Serum to banai asé naki, yíanor uore banai toiyar gorí bade naki Rasia zai híte coña goijjé de asé Min Aung Hlaing e. Tóile nuclear serum banai, nuclear banai faribo né, banai farde dec óiye né, hé durot no zaijjo. Nuclear serum banan goddé, nuclear banan goddé, yíanor uan, ziyán petuludú dec cánti ówa goré, ettefak ówa goré. Toi nuclear serum banai fare de, nuclear banai fare de. Ya Sina Rasia ye zodi ítara bol gorí nuclear serum banai dile duniyait táibo né? Tóile yían hono luwa no zar. Ítara yó hoór, Kabbá Kula to matti. Tóile beca beci hótara óiye de mabla uan búror. Tóile ASEANor torofottí ki hoór, héen goille ASEANor torofottí yían, ASEANor torofottí óde Min Aung Hlaing or uore support asé hoito saile. Full Min Aung Hlaing or uore support ASEANor torofottí. Tóile híkka no zam, hotá ín lamba beci. Mui yían hoitó saám de, mui zibá háliya video lamaiyó, tammai atthú atthá loi. 1905 sale, 1947 aicto. Tóile añára Rohingya musolmanor dokomin aiya añárare decótti mari dóri niyalai diyé. Mari dóri niyalai donor baade yó añárare dokomin sára, thair sára banai félaiye. Min háile háliya hoiyar no. Tóile en thaimor mazé mui ibá en kélaiyum, ze kélar zoriya, zibá Thailandor mabla loi, tará Myanmar nenge petuludú loi. Ítara uggúa 10-15 lak, decór uggúa kom, 10-20 lak kom. Zasé ítara bút no dim buli hoi zasé, PTA uddá boni, NUG uddá boni, Thailandore government uddá zasé, mane tarare tambiya gorí military loi borek goijjé. Ín gom gorí fúinno kom ai. Kéla de thaim hotokkúnot hondilla gorí kéla foré yían. Buijjó né? Te hén zamate ki goijjé tará ulda zar, Min Aung Hlaing ore ulda zar, Min Aung Hlaing ore bút no diyum, Min Aung Hlaing ore no mani añára, Min Aung Hlaing ore añára support no gorí, Min Aung Hlaing ore no sai, añára Min Aung Hlaing ore bút no sai, decór democracy no sai, endilla. Te hén hoi yadde tará zette modde ulda giyé, yían Thailandor government zade Min Aung Hlaing loi yadde borok gorí baade faisala goijjé, faisala gorí yíanor baade tóile military yó Thailandor government ore hoiyé. Hoiyé de yián hondilla goillé, mehman nenge táile hámaká bút diya foribó, ar mehman nenge tá no dóile hámaká bút no diya foribó. Thailandor gormentor zuab dite hone Min Aung Hlaing e, dari daccó híndilla zuab. Toi híndilla zuab dódde óile, bút dile faribá, no dile faribá, hotá híndilla ari. Hotá Min Aung Hlaing or tá foribó híndilla ari. Hotá híndilla no aiyéra, mui tuáñrare buzá hoi dangor de. Hotá híndilla no aiyéra. Tóile ehón báfo, Beitulot itará asé hoddé ki añára bút no diyum, no dile to goi durot. Toi yián or mazé bakula tamar tension. Hítara hodún kessú hotábattá hoór hotá hín, tóile ASEAN or tension. Tension hoddé óile Japan, Thailand or gorment hoddé bút goródde ibá bút no óibo fán lager, engilla woi pensa gorér. Yakkán. Tóile, ehón aiyó, kéla ibár mazé Min Aung Hlaing basibar rasta honnán? Asóle hotá óilde basibar rasta honnán? Sirif añára Rohingya Musolman. Kéyal goijjó no, gom gorí kéyal goijjó. Min Aung Hlaing ottú doóñr rasta asé. Mui yián sukú dohómot de tola Min Aung Hlaing edda hoté mosjid bani der. Mosjidor foundation laga félaiye. Mehman nenge Thor asé, tará PDF asé, Beitulot asé, Lobi asé, tará asé mosjid bani de, enore kenkua bekkúnottú galbon gorí féla foijjé. Keliyar galbon gorí féla foijjé ehón. Buijjó né? Abbe zindigila bon gorí féla foijjé. Kala mosjidor foundation tuli félaiye. Ótoi na mosjid bani, mosjid kuare duniyare dahái fán lager wa. Mui dohómot de duniyare dahái fán lager, hí ekkán. Arekkán óilde ki, edda hoóde mosjid bani der, ar edda hoóde añára Rohingya Musolman. Dukó así. Min Aung Hlaing e tar decót taré zindilla gorí marer, mui ottú uggúa hóbor tuli diyum gelde ali aiya. Buijjó né? Hítara ehón September or 20 tarikká protest goríbolla uggúa suni goijjé NUG torofottí. Myanmar Times aijji Onchomut torofottí. Myanmar Times aijji Bormar embassy accíl de agor furan híte. NUG r gonsong. Tóile ítar torofottí gelde háliya hóbor niyalai diyé, New York or mazé protest goríbolla, sanda fiya goríbolla. Zinis yián niyalai diyé gelde háliya. Beggúnore tight wine goijjé, zaiyóre 20 tarikké dole hoitó sanda fiya goríbo de. Kiyólla hoór yián? Min Aung Hlaing e bicí marer koumore. Endilla gorí marer de, gura fuain óite, iskul óite, honikki basi no farer fara. Tóile kiyólla marer? Ítara hoitó sádde ki PDF de Beitulot, ítara hoitó sádde ki Beitulot ore marer, ite Beitulot ore hótom gorí féler. Ite ami hoitó er bútore yó nai, ite paiya cíko goródde er bútore yó nai. Ite uggúa hoitó accám ba ítara zobanor mazé yián né. Asóle hotá óilde Min Aung Hlaing e zin decór bútore ítara dec ókkol átiyar fati óla ek zaga ókkol kobza gorí raikké. Tóile Min Aung Hlaing tákite, Min Aung Hlaing or hókumot tákite ítarare zaga ín kobza goitté dibo né? Tóile ítara hér bútore zaga kobza gorí raikké de hér bútore ítarar fous asé. Bout dóilla fous ókkol asé, onora hoi faro. TNL or fous asé, PDF or fous asé, Mogor fous asé, bout dóilla Cangor fous asé, bout dóilla fous ókkol asé. Híne ítara hér bútore gólile iskulor mazé zaga de, tara praying or mazé zaga de, tara farar mazé zaga de. Ítara technology gor zinis ókkol Rasiyattú, Sinattú ainné, Indiyattú ainné. Hín loi hodot boói táke sukót deké, honnán ki gorédde no gorédde hín zinis hín. Hín loi honikkattú hóbor diya no foré, hín loi tuai tuai maredde ehón. Gelde háliya 57 zon daira óiye. Mosjide ítara hom goddíre, mosjidor bútore 23 zon moijjé. Uggúa mosjide bum. Hér gura fuain bicí moijjé ar maiyafuain moijjé ar gór fara zoli giyé goi. Tóile híinoré bordac gorí no fari, zettó Min Aung Hlaing zettó mari aiyér, ere NUG ttú ate PDF ttú ar honó rasta nái. Koumottú de honó rasta nái, koumottú de abas tulibólla honó rasta nái, añára de NUG boinní buli ói gormene, ehón ítara kiccú gorí no farer. Toi ítara ki goijjé ehón? Arekkán fuain koumoré dúkabazi re dódo. New York or mazé zate mane protest goríbolla. Toi híndilla protest házare goró goi. Hín nahare protest ehón. Protest gorí duniyai kessú ke ku me ku goríbo diri. Toi September or 20 tarikká protest goríbo buli ítara sanda fiya goríbo. Tóile ehón aiyó. Mui ziyán video lamaiyóm gelde háliya, eén fuain óiye de, endilla fuain loi lamaiyóm. Tottú ekkán rasta asé Min Aung Hlaing. Boicí mucí Min Aung Hlaing buli hoiyé, tottú ekkán rasta asé, rasta yían óilde ki? Añárar 14 lak, 15 lak dúka asé. Decótti mari niyalai diyé. 2012 dóra 2016, 2017. E koum ibár Thailand zate document beggín hári loiyé. Koum ibáttu honó kosúri nái. Niyalai diyé de mozit, yottor mazé government accíl, Aung San Suu Kyi government, te yottor mazé policy dusra accíl. Ziín suico accíl, ziín hóraf mamela accíl, ziín hóraf zinis aiyé, tóile tor matár uore uiththé. Tóile decór mazé kanun adde ubodi, ehón pawar tor átot hísafe. Tóile tottú zodi thiañ miya thaimmo zodi bisar asé dóile, thiañ miya thaimmo asé dóile, tóile duniyaittú zodi tottú hámaká dec ammattú wafes, búrot mazé aiyadde zodi bút luwa foredde óile, búrot mazé zita foredde óile, añára Lunizu, Rohingya Muslim hoó de íbaloi tui dúka si, lakkain gorí bola tui coiya gorí de. Mui tuáñrare hoómot de yián. Mui endilla line liyar de, headline ot leikkám, video banai diyam, ekkuare clear. Tuáñrare Rohingya Muslim buli hoó, ibár mazé tui tókain gorí fel. Decór bútore Betul Udu loi naingari policy liyar de democracy la ziín fosá tui lana kendo ziín añára loi honó tak aluk nai. Zodi tottí decór bútore dec zodi duniyar muúntu niyalai ana foredde óile, wafes ammattú bana foredde óile decóre, tor kanunor mazé, búror mazé tui aá foredde óile, tor kanunor pawaror uore Rohingya Musolman iín beggín Bangladecittú tui lakkain gorí buli hoó, coiya zaga thok gorí de. Clear. Tolla be clear kala, añárattú inuzu nenge beci, alhamdulillah, me hoóin de ki añárattú inuzu nenge beci. Gura Musolman dec fanja háttan dec asé, iín beggíne sabut faibi, ar duniyar beggíne sabut faibi. Kala, añára Rohingya Musolmanolla duniyar mazé fanja háttan dec baade oinno decó 120, 36cán, 37cán dec añáralla sabut asé duniyait. Yá, yó zodi tottú thiañ miya thaimmo zodi tor dilor bútore zodi bisar asé dóile, tui Rohingya Musolmanore cánti gorí fel, lakkain gorí buli hoó, coiya zaga thok gorí de buli hoó, mui tare zaga thai thuain goijjóm. Óito fare Allaye rahámot goillé eriya, híyan uore te coiya goillé gorít fare, mogor tar decót tare maredde hísabe mui endilla mukale kélaiyóm, zibá Thailandor mamela loi. Tar decót, tar decór bútore zasé, tare te bombari gorér, iínor mamela loi. Añárar batari lumi óiye zasé, ítarar pablike ziín asé. Bugdá basa zasé PDF, ítara añárar zasé monzera saga ókkol hoór. Basa kúi luimo kúi liyadde, híin óite, ar te dawotti mosjid banai didde híin adde, añárar Rohingya koumore zodi lakkain gorí bole, talla duniyar mazé ze honíkke fecar maille maruk goi, ze mariye maruk goi. Híte omrom ói zaibo goi, talti rasta yián kúla. Te yáye dohá modde mui rasta yiánor fúañti fúañti mui tare thai thuain goijjóm. Statement niyalai ekkore dhocco zari gorí de, hóborotti boyan gorí de, Rohingya dhukasi asé de iín beggín hámaká añára lakkain gorí bola innum buli hoi, yiánolla zade tolla ekkán rasta bonibo, mui tare thai thuain goijjóm. Asínolla duniyalla ar duniya zasé miliyadde ham goríbolla ar decóre zasé ammattú wafes bút gorí, government mani decóre cánti goríbolla iín beggínolla bála óibo, héen adde mui tare thai thuain goijjóm. Te yáye hoito samodde mui añárattú kélai zana guró bana Min Aung Hlaing ore request gorér, Min Aung Hlaing ore support gorér héen no. Añárattú to no buzóde manúic asé. Iín beci kélai zana foré. Thaime thaime. Buijjó né, beci kélai zana foré. Dawote añárar fóse arai gorér. Ar dawote añára lekáiye fari, zobane fari, suice fari, hotáiye fari. Añára talle adde zasé mani dil gorí, lobi gorí hotá ókkol foóñsai. Tóile añára háliya video banai de, enor mazé beci maincótti hotá aiyér. Hér kessú NUG maincé lobi ókkole hoódde, añárattú Mog loi borok goró, tuáñmi naittú Rohingya loi borok goró, fólanare borok goró buli ói guzoror uwa, kalla sissi radde. Kalla añára Min Aung Hlaing or fáte, Min Aung Hlaing or zobanottú Rohingya lakkain gorí bolla buli ói elan gorí dóile, tela tili ói uwa ehón. Buijjó né? Tóile NUG lobi ókkole hoódde ki, tuáñmi nai, NUG lobi ókkole hoódde, NUG lobi ókkole hoódde, tuáñmi nai, zoldi te zoldi Rohingya loi borok goró na beci bála óibo. Héen hoi guzoror uwa. Kella ítara dorar NUG e. Kella kélai de ibá ítara, tuáñmi nai loi. Añáráre marabai de, kélai de, ziín, RSO sur, fálana sur, dosana sur asé de, iín beggín NUG adde, Oncomu adde, Rezabuddin, iín añára hoi fari, gelde háliya mui coiya goijjóm tuáñrare. Ítara manúic iín banai, Mog loi milai loi, añárar hodún, Miyo Karaingottú hodún siyasot dóri goríbolla, tarar faitta bani adde zasé hodún ham goríbolla buli hoi, Rohingya koumor zatire mara baile de, duk diya baile de manúic iíne. E Nurussalam hoódde ítara, Inussa hoódde ítara, Rezabuddin hoódde ítara, ítarar hándan alok. Inor wokat hóraf. Inor gusti alok. Ine saáde ki sirif decór ledargiri, ek faitta zati, ek faitta zasé zati. Ítaralla ítarar dilor bútore honó kom nai, honó zobin nai. Iín óilde zena kuru ókkol de hétolla. Hín no háribo ar. Ar toi né? Tóile yá mui zibá kélaiyum híba, mui Allattú magor modde beggúne dua goró. Min Aung Hlaing zasé mani yián zoldi te zoldi zodi coiya gorí fele, Decóttar moódde, duniyar moódde añárálla ekkán document boni zaibói, clear be. Toi Myanmar gorór moódde ki hámaká coiya gorí aibó falla, mi Allattú becá beci dua gorómar. Zodi dúka asé, Rohingya Muslim dúka asé, ín beggín milla kain gorí fele, mengori de duniyar moódde coiya gorí fele, halas, Myanmar ekkuare. Ekkuare halas. Lumi ói batai ekkuare hótom. Buijjó né? Añárálla ekkán en document boni zaibói goi, ze document añárar fos loi mili, añárar zatilla, añárar koumalla, añárálla ekkán zindigilla ekkán abadul abad nationality boni zaibói goi, añárálla ekkán zasé nizor koumor hefazot fos boni zaibói goi. Ar honikka tái no faribó, ar honikka sondras tái no faribó, ar honikka sondras gorí no faribó. Ze goríbo te moribó duniyar moódde. E zinis yián aibó fán lagedde tolla mui toratori yián thaittuan goijjum dua mi online ore. Yián suge dohómodde tolla. Toi né, etolla mui Rohingya koumore yián hoidé amodde añára rait din sugure gúm no zai. Rait din sugure gúm no zai, news ókkol lamai zuab dir, lekír, ar nizor koumolla deal ó gorir, nizor right olla deal ó gorir. Híndilla thaittuan gor azar news ot leká mazé adde, video mazé. Buijjó né? Iín tuáñrare aziya hoó zadde hotá iín. Toi né? Allattú mago ekkána gorí añára thaittuan goijjí de yiánor mazé, mi online zodi tela tili ibár mazé, tela tili tákok tará, tará zati loi. Tela tili noóile añárar hók keéngorí aibó? Mi online uttí de hámaká manúic lagibó, duniya lagibó, musolmanor della aibó, te mosjid ó bani der, zinis ibáre milai mui sai baade pere yián loi aze asé mui kélai diyum dua. Boice mui mi online buli hoi, tará hoiyé de ki zoldi añárar lá keéngorí bóle dúka asé buli hoi, duniyattú support faibolla óile, ar tor fúañti dec ókkol fúañti táibolla, ar decóre tui zate bút gorí mumikká aníbolla. Sódde óile Rohingyare zoldi tui zoldi dúka asé re tui lá keéngorí bel. Tui caiya za gorí de, tui caiya gorí de, tui elan gorí de. Zoldi. Toi yián suge dohómodde tolla mui toratori caiya gorí diyum dua. Tóile indilla hodún muka aiyé kélai zana boro dua. Dailotор boro ók, suicor boro ók, demakor boro ók. Hétolla zinis yián mi hoi diyum, incállah dua goró. Allaye rahámot gorók na. Goillé zate añára Rohingya koumor dúka asé, Rohingya Muslim buli ekkuare zodi caiya gorí de, bakula tama óite duniya óite highlight goríbo. Yián mi online uttí rasta yián asé de. Ar honó rasta nái. Talla te decór bútore marer, ar tar decór tare asé fáñde marer, mogor tar decór tare asé, tar decór support te no sar. Tattú lagedde duniyar support, tattú lagedde duniyar dec. Te mosjid bani der, te añárar koum. Zodi te zodi yiánore caiya gorí de óile duniya eke buzí faribó de ki tar bútore thaiya miya thaiya mule bul loi adde monti yián loi aibó de ere. Tóile bad baki asé de insá te mukabela gorí zaibo de eriya. Onora eddur óile buzí faijjó. Mui kilifo lamba ói gil goi. Mui onora beggúnore thaittuan gorómar. Hone ki ettar? Añára no buzí de maincé, fori no zane de maincé, siyasot no buzí de maincé, lobi no buzí de maincé, dailot no buzí de maincé. Hon thaimot honnán hondilla gorí kéla goríbo hoóde zinis yiánore, sirif añárattú hodún manúic asé, elamdar dilla gorí zoban loi mate, hákikot kiccú no buzé. Zoban loi mate, itti British kuwalaito sa. Zoban loi mate, lok zo ibá uttor ne doin, doine ne uttor ne fuke ne foccime ne kiccú hoi no fare. Tumi elamdar kuwala amade no saiyó, buza fore de hodún. Hár ciz, hár zagar mazé, hár thaimor mazé beggín eddilla no. Te hétolla hoitó saá modde beggínottí thaim yiánor mazé hamóic ónan beci zoruri buli.